1960 аз Ленинграды стылдӕр сценӕтӕй иуы Ирыстоны аивады минӕвӕрттӕ сарӕхстдзинад ӕвдыстой. Сценӕйы хъуыстысты ирон музыкӕйы зӕлтӕ, цымыдисӕй сӕм хъуыстой залы чи бадти, уыдон. Ӕмӕ артистты къухӕмдзӕгъдӕй рӕвдыдтой. Уӕлдай ӕхсызгонӕй хъуыстой ӕрыгон зарӕггӕнӕгмӕ. Уый та уыд Котолиты Мария. Концерты фӕстӕ зындгонд оперон режиссер Александр Винер дисы бафтгӕйӕ афтӕ бакодта: Ирон аивад йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕд, ирон Абухова сӕм кӕй фӕзынд, уымӕй. Котолиты Марияйӕн хъысмӕт балӕвар кодта зындгонд зарӕггӕнӕг суӕвын. Уымӕн ӕмӕ йын ӕрдз радта алӕмӕты бӕзджын мыртӕй хъӕздыг, ӕнахуыр, сойӕ сӕрст адӕймаг ӕхсызгонӕй кӕмӕ фӕхъусы, йе ахӕм хъӕлӕс. О, фӕлӕ цӕмӕй мах аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕна, уымӕн йӕ райдайӕн уыд Фыццаг хатт азарыдтӕн, мӕ дзых схӕлиу кодтон ирон ныхас загъдау. Мӕ мад колхозы куыста, уӕд йемӕ куыстон. Мӕ сӕмбырд кодта ӕмӕ нартхор ӕрӕфтам. Калинины колхозы куыстон Ногиры. Нартхор ӕрӕфтам, мӕ дардӕй хъусын, ирӕттӕ зарынц, нӕ, къуыдайраг зарӕг кодтой все. Ӕмӕ дзы бадын, мӕ тынг тӕвд бон уыдис, мӕ ауоны бадын мӕ иунӕгӕй. Мӕ улӕфыдтӕн, мӕ куы нӕ зарыдысты, уӕд ахъуыды кодтон, мӕ сӕ афӕзмыдтон. Мӕн къуыдарты куыд зарынц, нӕ. Зауӕрдӕттӕ тугӕн алкӕуый ныззардысты. Ме дӕр азарыдтӕн. Ме афтӕ азарыдтӕн, нӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ зардысты все. Ӕмӕ мӕ хъус иу лӕг алӕууыдис. Мӕн афтӕ, ам та дам чи зарыди? Зӕн ничи, мӕ дзы искӕй зӕнӕн ус ничи зӕн. Мӕ уӕдӕ иунӕгӕй уыдтӕ. О, зӕн иунӕгӕй уыдтӕн. Мӕ лӕджы зарӕг чи кодта, на покударские. Вот. Мӕ зӕн монетӕмӕ ничи уыди, ӕз уыдтӕн мӕхӕдӕг уыдтӕн. Мӕ дам, афтӕ дам зарыдтӕн, зӕн уӕдӕ нӕ зарыдтӕн, зарыдтӕн зӕн. Стӕй уӕд Джиоты Хазби писар, это фыссӕг, зыдта Джиоты Хазби чи зыдта, нӕ? Уый колхозы хӕрмӕ дӕр фӕдзырдтой перерывы рӕстӕджы уыди. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕн дам, мӕнӕн дам афтӕ загътой, ацы чызджытӕй дам чидӕр зарди. Ме бацамыдта, мӕнӕ дам ацы чызг дам зарди. Мӕн дам кӕй чызг дӕм зӕгъын, афтӕ ма афтӕ кӕй чызг дӕм радзырдтон. Мадам, мадам мыл зарынтӕ дам кӕм сахуыр дӕм, зӕгъын, нӕ фӕлӕ нӕ сахуыр кодтон. Мӕн зын хъуыстон мӕ сӕм байхъуыстон мӕ сӕ фӕзмыдтон все. Тагъд Ногирыл уже 100 азы цӕуы. Ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм, конечно, уыцы бӕрӕгбон саразынмӕ. Ӕмӕ Ногирӕй йӕ сфӕлдыстадӕй Ногирӕн кад нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйӕн дӕр чи фӕкад кодта, ахӕм адӕмтӕ гыццыл нӕй. Мӕн ӕрхъуыды кӕнын фӕнды Абайты Хаджумар. Кӕд ӕй фехъуыстат, Азийы хуыздӕр бас, зӕгъгӕ, ахӕм ном ын уыди. Мӕхъиты Лавер иуылдӕр ӕй зыдтой, Калоты Баби ӕмӕ уыдонимӕ иу рӕнхъ уыди Мария дӕр. Стӕсазы мыл сыххӕсти, мӕ училищемӕ бацыдтӕн. Уӕд училищетӕ нӕ хуындысты, фӕлӕ техникумтӕ хуындысты. Мӕ куы бацыдтӕн, мӕ къӕлидоры иу лӕппу лӕууы, уый та уыди Бутаты Петя. Ансамбль чи куыста? Ансамбль чи куыста, ахӕм. Мӕ, мӕ зӕн директор та кӕм и? Мӕ, дам, директор йӕ кабинеты мӕм не бацамыдта. Бацыдтӕн дохыр байгом Горшков. Горшков уыди, да. Владимир Владимирович, по-моему, Горшков уыди. Симфонион оркестр чи сарӕзта? О, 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 о. Мӕ дын дуар байгом кодтон, хойгӕ дӕр нӕ бакодтон. Байгом мӕ кодтон, мӕ дын тынг рӕсугъд лӕг бады дзӕбӕхӕн, уӕздан. Мӕ дын афтӕ ды директор дӕ мӕ къухӕй афтӕ бацамыдтон. Директор дӕм ды дӕ? Мӕ мӕм ӕрбакасти афтӕ. Мадам хо, ӕз дам дӕн, ну, рӕстӕгау. Мӕн ам ахуыр кӕнын фӕнды. Мӕ афтӕ зӕгъы, мадам ахуыры нӕ бынӕттӕ нӕм нал ис нӕ. Ӕмӕ тынг стыхстӕн, тынг мӕрдтӕ. Мӕ мӕм куы бакасти, уӕд бамӕтӕ. Асчыг дам ӕвӕццӕгӕн йедтӕй нӕ уыны. Сӕ хуымӕтӕгтӕй нӕу. Добивается мыл это. Ӕмӕ дын иу лӕппумӕ фӕдзырдта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, позовите да мне это, Надежда Ивановна. Мӕ уыди Надежда Ивановна Засорина, фортепиано чи цагъта, уый. Мӕ ӕрбацыдис, мӕ мӕ къласмӕ бакодта. Ӕмӕ ӕрлӕудтӕн инструменты раз, ӕмӕ дын пианиномӕ кӕсын, йӕ сӕр ын куы байгом кодта, мӕ хӕдзардзӕн мӕнӕ цы дынджыр фӕндыр и. Пианино уый дӕр нӕ зыдтон. Мӕ дын куы рцагъта, нӕ хъустӕ алы куы ацагътай, уӕд райдыдта, ну что, деточка, будем сейчас проверять тебя. Мӕ зӕгъын, афтӕ мӕгуыр это бакодтон. Вот так. Мӕм клавиша, цалдӕр клавишӕйы ӕрцавта. Мадам, мӕн адӕм, адӕм куыд звучат кӕнынц, афтӕ дам азар. Мадам, зарын зоныс иронау. Иронау дам зоныс, зонын, мадам, цы зарыс? Зӕн тауче. Уый дын инструменты фӕлӕбурдта, нӕ? Мӕ ӕрцагъта дзӕбӕх афтӕ. А тауче тогда была популярная музыка в училище, представляешь? Уӕд мӕ куы рцагъта, уӕд мӕхӕдӕг дӕр афтӕ фӕдӕн, мӕ дӕм фӕлӕбурдтон. Зарынмӕ фӕдӕн? Мӕ зарынмӕ фӕдӕн. Уый дӕр, уый дӕр цӕмӕн фӕдӕн, потому что афтӕ, афтӕ куы загъта, хороший, говорит, материал, ну, говорит, это, слуха нету, слух. Йӕ хъустӕ, дам, ӕвзӕр кусынц. О, мӕ зы слухы слух кӕнгӕ дын фӕндагыл фӕцӕуын, мӕ Еватӕм бацыдтӕн, мӕ тетямӕ. Ӕмӕ дын бахӕццӕ дӕн, Евамӕ мӕ тетямӕ бахӕццӕ дӕн. Мӕ Светӕймӕ хъуыды кӕныс? Света слух та зӕгъын цӕуы. Мӕ та, дам, кӕм уыдтӕ? Мӕ зӕгъын, училищемӕ бацыдтӕн, зӕгъын, ахуыр кӕн. Мадам, мадам, цы ми кӕндзынӕ? Зӕгъын, бацыдтӕн, зӕгъын, кӕд ахуыр кӕнынмӕ зӕгъын фӕнды, все. Мадам, мӕ слух та, дам, уый у, мадам, искӕмӕй, мадам, дӕ, дам, Антъоны зарӕг куы кодтай, Вот там и слух, дам, фехъуыстай, мадам, мне уырыссагау загъта Света, да, ну, повторяла. А зӕгъын слуху, мӕ хӕдзар зӕгъын, мӕ зӕгъын, бынтон куы ницы, уӕд уый диссаг сарӕзтой. Мӕ дын фӕстӕмӕ разгъордтон. Цӕугӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ згъоргӕ кодтон. Мӕ хидӕй куы рбахызтӕн мидӕмӕ, вот на Никитина жила, напротив это музыкального театра, уыцы почти. Мӕ дын уырдӕм бахӕццӕ дӕн, мӕн дуар байгом кодтон, фӕстӕмӕ училищемӕ ӕрбацыдтӕн, нӕ, мӕ дон дуар байгом кодтон. Я, мӕ я знаю слух. Мӕ мад бакодта къласмӕ. Мӕ оты до азардтӕн таучы. Мӕн зӕрдӕ ахӕцыдтӕн, ӕмӕ уромгӕ дӕр нал кодтой. Афтӕ понравилось мне, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уже прием дӕр сӕм нӕ уыди, уӕддӕр мӕ райстой ӕнӕ экзаменӕй, ӕнӕ ӕндӕрӕй. Мӕнӕ-иу раздӕр сабаты, алы сабаты дӕр-иу уыди радио ирон концерт. Телевизор тетӕ нӕма уыди, фӕлӕ-иу адӕм уыцы концертмӕ хъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ-иу уыди сабаты иу дӕс-иуӕндӕс сахатыл, мӕ адӕм иууылдӕр ӕрма сӕхимӕ уыдысты, афтӕмӕй. Ӕмӕ-иу уыцы концерты арӕх Мария дӕр зарыди. Мӕ-иу адӕм Ногиры кӕрӕдзимӕ хъӕр кодтой, Каталиева зары, Каталиева зары, зӕгъгӕ, мӕ дӕ радио включить-ка. Ӕмӕ зыдтой, конечно, стӕй йӕ тынг бирӕ уарзтой Ногиры ерых, афтӕмӕй буц уыдысты, Ногиры ахӕм зарӕг кӕй и, Котролид Сергейы чызг. Мӕ ахӕм хабар Кӕд ма хъуыды кӕныс, стуры фыд зыны сараны уыди республикӕйы мясной ларек, зӕгъгӕ, базары. Ма ирон Ногиры лӕппутӕ салдӕрӕй куыстой. Ӕмӕ иу хъуыды ма кӕнын Зӕгъойтӕ Иван, зӕгъгӕ. Мӕ иу ӕм куы бацыдтӕн, мӕ иу афтӕ иу цалдӕр хатты мӕ иу зӕбӕх хай уӕлдай вӕрд уыди ӕндӕр ран. Мӕ иуӕм куы фена, нӕ, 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 уырдӕм ма внал. Уый Мария, уый Котолиевайы хай у. Афтӕ уарзтой. Зарыныл та дӕ чи ахуыр кодта? Зарыныл мӕ ахуыр кодта Нустинова Фрида Вениаминовна, Царство ей небесное, которое мне, вот сколько мне сейчас лет, все равно я могу преподавать, могу выпускать хороших детей. Магер, уый дӕ куыд ахуыр кодта? Ды дӕр ӕртӕккӕ ныры фӕсивӕды афтӕ ахуыр кӕныс? Да, да, а может даже хуыздӕр. Радта мын тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕрмӕст куыд зарын хъӕуы, уый нӕ, фӕлӕ ма царды адӕймаг цы хуызӕн хъуамӕ уа, уыдӕттӕ дӕр ма. Ӕз куы рбацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ колледжмӕ, уӕд никуы хъуыды кодтон, оперный певица мӕ фӕнды, ууыл. Ӕмӕ йӕм цас фылдӕр хъуыстон, уасӕй тынгдӕр ӕмбӕрстон, мӕн дӕр афтӕ фӕнды зарын. Кӕд нын уыдысты алыхуызон хъӕлӕстӕ, уый у меццо-сопрано, мӕнӕн та рогдӕр хъӕлӕс у. Уӕддӕр ӕй бамбӕрстон, оперный зар тынг рӕсугъд кӕй у, уый, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ мемӕ куыста куыд се ппӕтимӕ дӕр, зӕрдӕрухсӕй. Загъддӕр-иу мӕм аргъ кодта, хъуыди-иу мын. Ну, фӕлӕ уыдысты иууылдӕр куысты фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ йӕ фӕнди, цӕмӕй тынг сахуыр уон, дзӕбӕх сарын. Фӕлӕ йӕм никуы мӕсты кодтон. Никуы. Загъд-иу куы кодта, уӕддӕр-иу уарзгӕ кодта. Мӕ уый ӕмбӕрстон, уыцы ныхӕстӕ иууылдӕр мӕхи хъӕуынц. Мӕныл архайы, цӕмӕй мӕ зард фӕхуыздӕр уа. Станиславский ӕмӕ Немирович Данченкойы театр-иу хуымӕтӕджы не рхатыд зарӕггӕнӕгмӕ. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ хъус ӕмӕ сӕ цӕст-иу кӕуыл ӕрхӕцыд, уыдон-иу уыдысты вокалон ӕгъдауӕй бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕндӕр театртӕн дӕ никуы хуыдтой? Хуыдтой мын. Кӕдӕм? Ӕз Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, уӕд, уӕд мӕ Станиславскийы театры уагътой. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ бинонтӕ уыдысты тынг. Мӕ фыд иу ран хуыссыди больницӕйы, мӕ мад иннӕ больницӕйы хуыссыди. Сывӕллӕттӕ ме ккой баззадысты. Я ӕз та хистӕр уыдтӕн сегасӕй дӕр. Мӕ уыдонимӕ уыдон тыххӕй ардӕм ссыдтӕн. Ӕндӕра ма, ӕвӕццӕгӕн, исты дӕр ма уыдаин. Консерваторийы ахуыр фӕдӕ афтӕмӕй? Афтӕмӕй уӕдӕ. Ӕз консерватори куы фӕдӕн, уӕд мӕ уагътой Станиславский театры. Уарзондзинад кадӕг у поэмӕ, Зарӕгау нӕ зӕрдӕты нӕры. Хуры тынау ис ӕдзухдӕр немӕ, Уыимӕ ӕнцондӕр у цӕрын. Уарзондимӕ пайын кӕны их дӕр, У дымгӕйӕ базырджын хӕдбар. Йӕ уонӕй нӕ бакӕндзӕни мигъ дӕр, Риуы судзы ӕхсызгон цӕхӕр. Марья Сергеевна мӕ урок мӕ ма рбацу, уый дӕхицӕй цыдӕр адавтай хуины. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр йе мбары, зарын чи райдайы, уый йе мбары, уый фыццаджыдӕр хъӕуы дӕхи. Мӕсты-иу ӕм кодтон. Абон ӕй уымӕ бон зӕгъын. Мӕсты-иу ӕм кодтон, уымӕн ӕмӕ цыди-иу мӕм райдайӕнӕй кӕронмӕ азарын мӕ зарӕг. Уый та мын уыцы бар нӕ лӕвӕрдта. Уымӕн ӕмӕ-иу райдтон зарын. Ме-иу гыццыл йӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцыди, уӕд-иу мын хъуамӕ загътаид, нӕ-а, раст нӕу. Цалынмӕ-иу ӕй куыд фӕндыди, афтӕ-иу ӕй нӕ бамбӕрстон ӕмӕ йын азарыдтӕн, уӕдмӕ мӕ нӕ бауагътаид дарддӕр азарын. Ме фӕстӕ райдыдтон ӕмбарын, ныр абон мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг дӕр дӕн. Ӕмӕ йӕ ӕрымысын. Уый хуызӕн сдӕн ӕз дӕр. Никаких эксцессов у нас не было. У нас была одна дружная семья. Вот наш музыкальный лекторий, который работал, у нас было до 30 концертов в месяц. Причем в месяц у нас был, были по 5 программ. Программы все очень разные. Мы пели и для малышей в школах обычно, и для старшей группы. То есть это программа одна, это программа другая. А потом, значит, ну, лично я там работала потом еще с оркестром симфоническим. Ну и Марья Сергеевна тоже пела. И вот когда я слушала ее голос, я всегда восторгалась ее голосом. Марияимӕ сымбӕлдыстӕм аивӕдты колледжы къласы. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ адӕймаджы телевизорӕй уыдтон, куыд зары, куыд рӕсугъд дзуры иронау, уӕд мӕм тынг диссаг касти Мария мын йӕ фыццаг хатт куы федтон, уӕд мӕм зӕды хуызӕн касти, зӕды хуызӕн. Ӕмӕ мын уыди тынг ӕхсызгон. Зыдтон ӕй, Мария аивӕдты колледжы ахуыргӕнӕг у, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди Мариямӕ бахауын. Фыццаджыдӕр аивӕдты колледжмӕ бацыдтӕн куыд фӕндырдзӕгъдӕг, афтӕ. Реуазты Симӕмӕ ӕмӕ афӕдзы мӕ ӕрдӕг куы ацахуыр кодтон Симӕмӕ, уӕд мӕ Мария фехъуыста ӕмӕ нӕ фыццаг фембӕлд уыди къласы. Уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ чидӕр мын афтӕ зӕгъы, Каталиты Мария, дам, дын дӕ зарӕг фехъуыста ӕмӕ, дам, фӕнды демӕ базонгӕ кӕнын ӕмӕ дӕ фена. Ме тынг зӕрдиагӕй бацыдтӕн, хъуыды кӕнын фыццӕгӕм этажы ӕвдӕм къласы, уый уыди Реуазты Симӕйы кълас, ӕмӕ дзы куыста Каталиты Мария дӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон уыди Марияйы фембӕлд, ӕмӕ афтӕмӕй райдыдта нӕ афтӕ зӕгъӕн ис уарзондзинад дӕр, аивады фӕндаг. Котолиты Марияимӕ базонгӕ дӕн Цӕгат Ирыстоны. Стӕсазыдӕй музыкалон аивадмӕ Хуссар Ирыстоны бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Стӕй хӕсты тыххӕй Рашидтӕн ашырдӕм ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг Остин Парастаев ахӕм ныхас загъта, уым дам Котолиты Марияйы ссар ӕмӕ дам дын уый хъуамӕ дӕуӕн дӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ хӕрдӕм куы рцыдтӕн, уӕд ӕй ссардтон. Мӕн йӕ хъӕлӕсмӕ куы байхъуыстӕн, байхъуыстон, уӕд загътон, мӕн дӕр афтӕ фӕнды, ӕз дӕр хъуамӕ афтӕ зарон. Мӕ уый фӕстӕ райдыдта мӕ ахуыр кӕнын зарынмӕ. Мӕ афтӕ бирӕ бауарзтон, ӕрмӕст куыд мастер, ахуыргӕнӕг, нӕ фӕлӕ куыд адӕймаг дӕр, афтӕ. Мӕ афтӕ иу бон дӕр нӕ уымӕй нал фӕрӕзтон, иу йӕ фӕстӕ расубас кодтон, иу дӕр имӕ йемӕ ракӕ-бакӕ кодта. Мӕнӕн тынг бирӕ разуринаг ус адӕймагӕй. Зыд кӕнын ерын дӕр ныхӕстӕ кӕрӕдзийы йафын афтӕ журын, уымӕн ӕмӕ мӕ хуылфмӕ мӕ сӕр езаг сты. Сымахмӕ куы фӕхуыдта тасы передачӕмӕ, уӕд загътон, ныффыссут сӕ мӕ зӕстӕй сӕ мӕ гӕххӕтт аппӕрстон. Сызгъӕринаг мын ничи, саста фӕнды биос. Мӕ сӕрдӕн йӕ фылдӕр рацыд йӕ адӕймагимӕ. Йӕ фылдӕр. Ме ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕст ӕз нӕ зонын, мӕ бирӕ чидӕртӕ зонынц уыцы хъуыддаг. Тынг зын журӕн у. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕмбарут, уымӕн ӕмӕ ам куы айтеры мӕ цуры куы бадид. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕйы ном дын цы уавӕры радтой, ӕнӕнхъӕлӕджы дын уыдис? Ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ уыди. Ды кӕдӕй рӕстӕджы Едзева дӕр филармонийы куыста. Мӕздӕрон куыстон. Йӕ фыццаг аз куыстон. Ӕмӕ уый хъуамӕ зарыдаид Джуктуры зарӕг, Габараевы зарӕг Джуктур, уый хъуамӕ зарыдаид. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди комиссийӕн. Стӕм молодая ног зарӕггӕнӕг уыдтӕн ӕмӕ, дам, Потапа рухсаг уӕд, уый мын цагъта. Мадам, мадам, давай, мадам, Марияйы бафӕлварӕм. Мӕскуы зарыдтӕн Джуктуры зарӕг, да? Вот, конечно, иуылдӕр загътой хъӕлӕсӕй ысхъом азарон ӕмӕ мӕм тынг фӕхъуыди Дзева тогда рухсаг уӕд, мӕсхъырзӕтӕла. Цыма мын аххос уыди, Дзевайы зонгӕ дӕр нӕ кодтон, что она так обидится на меня. Вообще артистты хсӕн тынг нӕ уыдтӕн, ӕфсӕрмы сӕ кодтон сегасӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ мӕм ӕз молодой чызг уыдтӕн. Ма дын уӕд ӕхсызгондӕр та кӕимӕ кусын уыдис, ома концертмейстертӕй зӕгъӕм? Концертмейстертӕй, конечно, Потапова ничей аивтаид. Уый диссаджы адӕймаг уыди. Куыд цӕрдӕг, афтӕ? Куыд цӕрдӕг, афтӕ. Куыд мын ӕххуыс кодта, афтӕ. Стипенди нӕ истон, сусӕгдзинад нӕу, фӕлӕ стипенди нӕ истон ӕмӕ мын Потапова фыста мӕн тыххӕй 15, это, 15 сомы год. Котолиты Марияйӕн йӕ дӕсныйад куыд амыдта, афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ каст. Нӕ мын бантысти, мӕ гӕххӕттытӕ дӕр почти арӕзт уыдысты. Цӕмӕй мын народный радтой, уый. Ӕмӕ? Мӕ мын нӕ бантысти. Мӕхи уды фӕрцы. Уӕздан кӕй дардтай дӕхи ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй? Да. Уазджытӕй куы уыди нӕ искуыцӕй, мӕ ирон музыкӕ куы уыдис, уӕд-иу фыццаг мӕн-иу Кабалоев ӕндӕр ницы загъта. Мария мын зарын кӕндут и все. Мария уыди хистӕрты цы адӕмӕй фидауынц, ахӕм адӕймаг уыди, бӕркад хаста, тынг уӕздан адӕймаг, фсӕрмыгӕнаг. Йӕ йӕ куысты мидӕг уыди тынг бӕрзонд йӕ зондӕй. Кӕстӕртимӕ куы куыста, уӕд-иу афтид хъӕлӕсмӕ нӕ каст, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы миниуджытӕм-иу ӕркаст. Ӕмбӕлдзӕн йемӕ кусын, цы дзы рауайдзӕн. Зондджын адӕймаг у, ӕмбары музыкалон хъуыддаг афтӕ зондӕй, афтид хъӕлӕсӕй нӕ афӕлӕ. Уый тыххӕй ма йӕхи зард дӕр, йӕхи равдыстытӕ дӕр уыдысты зӕрдӕмӕ цӕугӕ. Мария уыди афтид ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма кӕстӕртӕн уыди кӕстӕртимӕ уыди кӕстӕр, хистӕртимӕ уыди хистӕр. Ӕмбӕрста, куыд кӕимӕ ныхас кӕнын хъӕуы, цы ныхӕстӕ ссарын хъӕуы, цӕмӕй кӕй ахуыр кодта, уыдон рӕсугъддӕр сӕхи равдисой. Мы очень много пели с Марией Сергеевной дуэты. Но мы с ней очень дружили, как говорится, любили. Она всегда любила хохмить, ну и я тоже. Она меня все, все время веселила. И, значит, допустим, идет какой-то концерт, идет выступление. Кто-то выступает, и Марья Сергеевна сидит, вяжет. Я говорю, Марья Сергеевна, наш выход. Выходим на сцену. Смотри, слова не забудь. Хорошо. Ну, бывали такие моменты. Сцена есть сцена. Человек может и слова забыть, и все, хоть и столько лет уже проработали. Но мы относились друг к другу как вот две сестры. Хъазӕн ныхасӕй афтӕ пайда кодта йӕ куысты мидӕг, ӕмӕ уый адӕймаг бӕргӕ дӕр нӕ бакодта. Мӕ та йын-иу зарын куы райдыдта, уӕд та йын-иу рауади йӕ куыд фӕндыди, Марияйы куыд фӕндыди, уымӕ гӕсгӕ. Ахӕм ын ахуыр уыди куысты мидӕг, ӕмӕ уый куыд хъуыста оперон ӕвзаг, уацмыстӕ, музыкалон уацмыстӕ. Тынг мын баххуыс кодта мӕ куысты мидӕг ӕмӕ абоны бон ӕз дӕр бирӕтӕ фӕзмынын уыцы диссаджы ахуыргӕнӕджы. Рынчынтӕ кӕнын райдыдта. Ӕмӕ йӕ мад йӕ учениктӕ сӕхимӕ цыдысты. Мӕ сӕ сӕхимӕ ахуыр кодта мӕ иу хатт ахызтӕн ӕмӕ дам мӕм ардӕм ма дам рауай ӕмӕ зӕн схабар ӕмӕ дам сабар хъӕуы уый мыртгӕджын зӕгъгӕ зарын ӕмӕ дам сӕ ницы куысти мӕнӕ дам лӕппуйы федта цы лӕппу апроважат куы дам хуыгатӕй мӕ дам у хсӕрджын мӕ зӕгъӕнӕй бахъӕлдзӕг кӕнон ӕддӕр Мӕ уомӕ сӕгафтау Анатолий Хугаты, Ибрагим Хугаты, Аркадий Хугаты ӕмӕ ноджы фалӕ ансамблы дӕр зарын чи уырдыги лӕппутӕ мӕ иуылдӕр сты мырткӕджынӕй. Мария тоже мӕ дам шы хабар уын дӕр мӕ зӕн куыд бахуыд мӕ зӕн Мария зоныс Къуайса афтӕ лӕууы мӕ хохыл иу ран и ӕхсӕрджын, уый мӕ хъӕуы Хуыгаты мӕ хъӕуы. Иннӕ та у мыртгӕджын. Мӕ не мыртгӕджын адӕм зивӕггӕнаг уыдысты мӕ исты сӕ хъуыди Къуайсайы уӕд-иу хъӕр кодтой. Ӕмӕ зӕнӕмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕлӕстӕ иуылдӕр фидар кодтой мӕ ахӕм хъӕу, мӕ сӕг действительно ахӕм хъӕу. Иууылдӕр уыдыгет чи разынд, иууылдӕр зарын зонынц ахӕм. Куы йӕм ахуыр кодтон, уӕд мӕ хӕзармӕ йӕхимӕ тынг арӕх кодта. Куыд йӕхи чызг афтӕ уыдтӕн йӕ хӕзары. Мӕ мӕ сывӕрдта опера «Сельская честь Маскани». Мӕ уым байхъуыстон Образцовамӕ. Мӕ уӕд бамбӕрстон, что схъомӕ уон оперная певица. Стӕй мӕ ахуыр кодта дарддӕр мӕ дыккаг курсы фӕстӕ акодта театрмӕ. Афтӕ мӕ иуылдӕр йӕ къухӕй ракӕ-бакӕ кодта ӕмӕ мын фӕндаггон кодта алкуыдӕм дӕр. Алы хъуыддаг дӕр мӕ сӕрды мидӕг мын арызта, къахсӕфтӕ мын кодта, уымӕн мӕхӕдӕг ницӕмӕ арӕхсыдтӕн. Мӕ театрмӕ дӕр уый райсын кодта, афтӕ зӕгъӕн ын и, хормӕ нӕ, фӕлӕ солисткӕйӕ. Мӕ махӕн нӕ иудзинадмӕ, нӕ кӕрӕдзимӕ иудзинад хӕуыл нӕ фӕци. Мӕнӕн уыди уый мӕ дыккаг мад. Мӕ фыццаг хатт нӕ дзурын ацы ныхас. Мӕ дыккаг мад уыди, мӕ мӕ мады аргъӕн ӕвӕццӕгӕн кӕронмӕ ӕз не скодтон уымӕн, афтӕ дӕр мӕ бон у зӕгъын. Ӕз уый зонын, ӕмӕ-иу Ирыстоны композитортӕй зарӕджы уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ ӕхсидгӕ равдисын кӕм хъуыдис, ахӕм уацмыс-иу куы ныффыстой, уӕд-иу ӕй ӕрмӕстдӕр Марияйы бон уыд азарын. Хуыцау ын уыцы рӕсугъд курдиат радта ӕмӕ алы зарӕгӕй дӕр-иу скодта сызгъӕрин. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис ӕмӕ мах дӕр йӕ къахфӕдтыл куыд нын амыдта, уыдон ӕххӕст кодтам. Уӕдӕ мӕнӕ раст зарӕггӕнӕг зарын рӕстӕг раст нӕ улӕфы, уый та йын-иу уӕлдай зын уыдис. Ӕмӕ йын-иу афтӕ загъта, ӕз дӕ уӕлазы цӕуыл ахуыр кӕнын, ӕмӕ кӕд раст нӕ улӕфыс, уӕд уый раст нӕу, хъуамӕ адӕймаг раст улӕфа. Мӕнӕ дӕ афтӕ нӕ фӕлӕ, мӕнӕ диафрагмӕ кӕй хонынц, уым хъуамӕ ӕмбырд кӕнай дӕ уӕлдӕф, дӕ улӕфт ӕмӕ йӕ сындӕггай уадзай, цӕмӕй зарӕджы ӕнӕхъӕн рӕнхъ кӕрӕй-кӕронмӕ азарай. Афтӕ ӕрчытӕй нӕ, фӕлӕ кӕрӕй-кӕронмӕ куыд азарай. Уыдон ахуыр кодта Мария бирӕ рӕсугъд ӕмӕ раст ӕмӕ пайда хорздзинӕдтӕ нын бирӕ, бирӕ нын фӕлӕвӕрдта. Хӕлардзинад ӕмӕ ӕнгом бастдзинӕдтӕ уыд Ирыстонӕн Кубӕимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыст ӕрцыди зарӕг «Мӕ кубӕйаг хӕлар», зӕгъгӕ. Фысгӕ та йӕ ныккодтой композитор Дзитойты Юри ӕмӕ поэт Ситохаты Саламджери. Чысыл фӕстӕдӕр ын йӕ ныхӕстӕм ивддзинад бахастой ӕмӕ дзы рауад зарӕг Ирыстон. Никуы фӕрынчын дӕн, дада ангинӕй дӕр никуы фӕрынчын дӕн. Иу хатт бӕрзонд температурӕ мӕм уыдис, уӕддӕр рацыдтӕн оркестрмӕ, Дзитоевы зарӕг кодтон. Мӕ уыцы температурӕмӕ рацыдтӕн, нӕ слӕудтӕн, мӕ куыдта, куыдта, афтӕ хъӕбӕрдзынӕ, афтӕ себя взяла в руки, уырыссаг зӕгъдау, нӕ. Мӕ сӕрмонтӕ афтӕ никуы азардзынӕн, вот афтӕ азардтӕн. Цыдӕн нӕ, мӕ сӕрӕй мӕ къӕхты бынмӕ. Уый дӕн иуылдӕр музыкӕйы. Ӕз куы смӕсты вӕййын, нӕ, уӕддӕр мӕхи адзӕбӕх кӕнын зарын райдайын. Ферох мӕ вӕййын цыдӕриддӕр ӕрмӕст куы ахъуыды кӕнын мӕ зарджытӕ, нӕ, мӕ мад чи кӕцӕццӕ кӕна, мӕ цардмӕ чи ӕввахс чи уыди, нӕ, мӕ удмӕ ӕввахс чи уыди, уыдон куы ахъуыды кӕнын, нӕ, уӕд диссаг вӕййы мӕ бакӕсын. Ӕз вӕййын ӕндӕр адӕймаг. Мировую сцену возьмем. Мӕнӕ ам дӕр, уым дӕр, кӕмдӕриддӕр, кӕмфӕнды. Вот если бы ты могла встать на колени, перед кем бы ты встала на колени? Перед каким певцом? А перед каким певцом? Перед этим Паваротти. Мӕ рӕстӕджы хъӕлӕстӕ уыди Абайты Хаджумарӕн, нӕ? Ныртӕккӕ нӕм ис ахӕм нӕм нӕй хъӕлӕс, ныртӕккӕ лӕгтӕй мӕнӕ Юра Батадзы хуызӕн. Тынг рӕсугъд хъӕлӕс ын и, уымӕн. Стӕй цы зары, цы зарджытӕ зары, уыдон ӕндӕр, ӕндӕр адӕймаг афтӕ нӕ зардзӕни. Кӕддӕриддӕр уарзтон адӕмон зарджытӕ, нӕ? Ӕз уыдонӕй зардтӕн иу Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, уӕд называлась «Ох, долгатую ночь». Мастишников чи у, который кӕцы комиссийы бадтис, нӕ? Уӕд ӕй ахуыргӕнджытӕн афтӕ, мӕнӕ не махуыргӕнӕг дзырдта. Уӕртӕ, дам, уӕ уырыссӕгтӕ ахуыр кӕнут, мӕнӕ, дам, кавказаг чызг чи у, уый цы зарӕг кодта, нӕ? Ӕмӕ как дам, йӕ зӕрдӕ куыд ахаста, афтӕ, дам, уырыссӕгты сахуыр кӕнут. Это йӕхӕдӕг свестихи хи дзыхӕй загъта. Ночь светло над рекой, Тихо светит луна, И блестит серебром голубая волна. Темный лес там в тиши изумрудных ветвей Звонких песен своих не поет соловей. Богатый красками, вот, знаете, вот когда она поет, вот даже мурашки по телу вот у нас идут, вот мурашки по телу, вот настолько она проникновенно, она это чувствует, особенно, вот даже сейчас я говорю, у меня то же самое, потому что когда она по телевидению очень часто это произведение исполняют, и все сразу вот так, вот сразу видно, шикарный материал, очень талантливая девочка из Нагира приехала, и вот с таким голосом. Я считаю, что мне повезло, поскольку я работала с таким человеком, и я старалась тянуться до нее. Композитортӕ мӕ номыл бирӕтӕ ныффыстой зарджытӕ. Райдайӕм Габараевӕй, Джуктур. Плиев дӕр ныффыста. Уарзондзинадмӕ та цы цӕстӕй кӕсыс? Дӕ царды уарзондзинад уыди? Мӕн я не буду скрывать тогда. Смой кодтон мӕ мӕгуырдзинады тыххӕй. Бамбӕрстай? Мӕрдбег мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цыди, Мӕрдбегы хуызӕн зондджын лӕгтӕ мӕ уӕздан адӕймаг хӕрмӕ мӕ балхӕдтам. Ӕз Мӕрдбегимӕ куы базонгӕ дӕн, я в Москве базонгӕ дӕн йемӕ ам нӕ. Мӕрдбег искусствӕйы куыд касти, нӕ, афтӕ иу адӕймаг дӕр нӕ бакастӕй. Тынг уарзта уый, музыкӕ тынг уарзта. Фӕлӕ мӕ хъӕбысмӕ цытхъе бауарзтам, ӕндӕр ницы зонын. Иу хатт мын афтӕ куы загъта, Каталиева, ды диссаджы адӕймаг дӕ. Уымӕ зӕн мӕ куы никуы раппӕлыс, уӕд афтӕ вӕййы, уый зӕн хорз нӕу, Цихиев, Цихиевы хуыдтон. Уый зӕн хорз нӕу. Ды мӕ зӕн арӕх куы ппӕлыдаис, уӕд чи зоны мӕ уӕлдӕр сбырадаин. Йӕ уд йӕ дзӕццыл нымадта Мария кӕстӕртимӕ кусын. Уымӕн ӕвдисӕн уыд фӕсивӕдон театр Амыран. Йӕ алы фембӕлд дӕр семӕ нымадта бӕрӕгбоныл. Сӕхӕдӕг дӕр ыл афтӕ ӕнувыд уыдысты. Мах Марияимӕ базонгӕ стӕм, мӕнӕ куы сфӕнд кодтам уарзон зарджытӕ концерт бацӕттӕ кӕнын, уӕд нӕ хъуыдис ахуыргӕнӕг. Уӕд уымӕ сфӕнд кодтам уыцы куырдиатимӕ бацӕуын. Ӕмӕ нын нӕ загъта, фӕлӕ тынг ӕхсызгонӕй нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди. Ӕмӕ не хсӕн ахӕм ӕнкъарӕнтӕ кӕрӕдзимӕ фӕзындис, ӕмӕ тынг схӕлар стӕм. Мӕнӕн уӕлдайдӕр ахӕм ад кодта ӕмӕ Мӕ фыды мады ӕз тынг бирӕ уарзтон. Ӕмӕ хуызӕй дӕр куыддӕр ӕнгӕсӕнтӕ уыдысты, мӕ фыды мады ад мын кодта мӕнӕн. Афтӕ мӕм кастис, цыма мӕнӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къори дӕр йӕ зӕрдӕйы бацӕудзӕнис. Афтӕ мӕм кастис. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕ дӕр ахӕм мидбылхудтӕй, ахӕм цӕстӕнгасӕй кастис, ӕмӕ цыма иууылдӕр йӕхиуӕттӕ уыдысты, мӕнӕ цыма тугхӕстӕг ӕййафынц иууылдӕр ӕмӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мӕм-иу уыдис. Тынг нӕ фӕндыдис, фӕлӕ нӕм нӕ уыдис ныфс иунӕгӕй зарын алчидӕр. Уый размӕ-иу зарыдыстӕм хоры, немӕ куыста Мамухаты Людмила, Фӕлӕ иунӕгӕй зарын уый бынтон ӕндӕр у. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕнӕныфс уыдыстӕм уыцы хъуыддаджы. Фӕлӕ Таймураз загъта, ӕз дам аныхас кӕндзынӕн Мария Сергеевнаимӕ. Мӕ дам уӕд бӕрӕг уыдзӕни. Зардзыстут ӕви нӕ зардзыстут? Йемӕ аныхас кодта, фембӕлдыстӕм, байхъуыста нӕ. Ӕмӕ загъта, гӕнӕн ис, бацӕттӕ кӕндзыстӕм, дам, фендзыстӕм, ис, дам, цӕуыл кусы адӕймаг. Кӕддӕр мын афтӕ бакодта Мария. Уомӕ куыд дӕсны разамонӕг разынди Лазарты Таймураз, Ирыстоны ӕгъдауджындӕр фӕсивӕд йӕ алы фарс куыд ӕрбатымбыл кодта. Ӕмӕ райдтам кусын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уыди мӕ-иу репетицитӕ кодтам, ӕмӕ уынынӕй куыддӕр мын зынтӕй уадис. Мӕ зӕгъын, Марья Сергеевна, вот та зӕгъын ныууадзиккам. Мӕ та-иу афтӕ, райхъус-ма. Мы должны это спеть. Ты будешь петь. Все, дарддӕр. Нӕ зыдта фӕллад, йӕ уыцы куыст афтӕ уарзта уыцы адӕймаг, йӕ, кӕй зӕгъын, куыд фӕзӕгъынц, йӕ цард йӕ куыстӕн радта. Мӕ йӕ фӕндыдис фылдӕр сывӕллӕттӕн, фылдӕр адӕмӕн йӕ зонындзинӕдтӕ байуарын, цӕмӕй зоной, мах дӕр базонӕм зарын, фӕллад нӕ зыдта. Кусӕм. Мах-иу бафӕлладыстӕм, уый та ма-иу, цӕй, дарддӕр, дарддӕр. Ауадз нӕ, Марья Сергеевна. Цыдӕр зӕд цыма и дӕ разы уый хуызӕн. Мӕ мын куы загътой, ома, мӕнмӕ та уыдис хӕдтулгӕ машинӕ. Ӕмӕ куы загътой, ома, мӕнӕ дамӕй аласын хъӕуы, зӕгъгӕ, сӕхимӕ, мӕ дамӕй аласын, зӕгъын, зӕгъын, дзурыс, аласдзынӕн, куы нӕ зӕгъын. Фырцин мӕхӕдӕг цин кодтон. Уымӕн уый та ӕфсӕрмы кодта ӕмӕ цы тыхсын кӕнын, зӕгъгӕ, адӕймаджы. Мӕ ӕнӕхъӕн фӕндагыл куы цыдыстӕм иумӕ, уӕд мын ахӕм зын у, йӕ кӕй батыхсын кодтон, зӕгъгӕ. Мӕ зӕгъын, Мария Сергеевна, цы зӕгъын дзурыс, уый зӕгъын мӕнӕн цы хсызгондзинад у, стӕй цы кад у, уый зоныс. Гоголы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрдтам спектакль ӕмӕ «Женитьба». Ӕмӕ режиссеры фӕндмӕ гӕсгӕ дзы хъуыдис азарын. Ӕмӕ цавӕр зарӕг, зӕгъгӕ, мӕ иронау цы азардзынӕ, зӕгъгӕ, уыцы уарзондзинады уарзондзинады тыххӕй уыцы пьесӕйы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд ахъуыды кодтам ӕмӕ сфӕнд кодтам Пӕсӕйы фӕндонӕй Ӕхсарбеджы зарӕг акӕнын. Ӕмӕ уыцы зарӕг цӕттӕ кӕнын хъуыдис, мӕ та Мария Сергеевнӕмӕ уӕд бацыдыстӕм мӕ загъта, хорз бакусдзыстӕм. Мӕ афтӕ цӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд ыл бакуыстам, уый. Ӕмӕ куы фембӕлдыстӕм, уӕд-иу уыцы зарӕг кӕнын райдыдта. Кӕрӕдзи-иу куы федтам, уӕд. Мӕ та иу ӕз дӕр уӕд йемӕ сӕмбӕлдӕн. Нӕ салам уый уыдис нӕ кӕрӕдзийӕн. Уыцы хъуыды нӕм куы равзӕрд, уыцы зарджытӕ ныффыссын, уӕд уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм Марья Сергеевнӕйы хуызӕн профессионал йӕ сӕрмӕ рхӕсдзӕн махмӕ, хуымӕтӕг фӕсивӕдмӕ, зарын чи нӕ зоны, зарӕгмӕ хӕстӕг чи нӕ лӕууы, афтӕ театралон фӕсивӕд ӕмӕ нӕм ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ, махимӕ кусдзӕн, уый нын нӕ зӕрдӕтӕ тынг балхӕдта. Уымӕй уӕлдай куы зарыдыстӕм, уӕд мӕнӕ дзы дыууӕ зарӕджы, уыдон дӕр уарзондзинады тыххӕй. Ӕмӕ ӕз ӕрыгон лӕппу, уарзондзинады тыххӕй кӕм кӕмӕй байгом кодтаин мӕ уарзондзинад. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, репетицитӕ куы кодтам, уӕд куыд хъуыди, афтӕ нӕ зарыдтӕн ӕмӕ та Марья Сергеевна дӕнцӕгтӕ йӕ цардӕй ӕрхаста, оперӕтӕ куыд зарыди, йӕхи уырдӕм куыд цӕттӕ кодта. Ӕмӕ Уый фӕстӕ уыцы куысты мидӕг мах тынг балымӕн стӕм ӕмӕ ёй мӕ зӕрдыл дарын. Уыцы аз ӕз ӕрбацыдтӕн театрмӕ, цыди мыл еуӕд 14 азы. Проекты канд театры актертӕ нӕ архайдтой, фӕлӕ ма дзы архайдта Гӕздӕнты Булаты оркестр. Алчидӕр артистӕй зарыди цавӕрдӕр зарӕг. Мӕнӕн дӕр дзы ӕрхауди бар азарын. Емӕ равзӕрстам зарӕг «Маленький джигит». Зарӕг цӕттӕгӕнгӕйӕ Марья Сергеевна мӕнӕн раргом кодта бирӕ цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, профессийы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ уӕд кӕронмӕ ӕви рӕстмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ мыл ныр азтӕ рацыди, мӕхӕдӕг дӕр аивадимӕ баст дӕн, музыкӕимӕ кусын, ӕмӕ абон дӕр ма уыцы сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕнын. Иу хатт та ныл ӕрцыд ахӕм цау. Зарӕджы ныхӕстӕ кӕд сӕ зонут, уӕд уыдысты «Мчится, как терек горной дорогой, конь горячий твой». Ӕз та йӕ зарыдтӕн мой. Ӕмӕ репетицигӕнгӕй зарын «Конь горячий мой», уый мӕ баурӕдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы «Мой нӕ, фӕлӕ твой». Дыккаг хатт райдыдтон зарын ӕмӕ та йӕ ногӕй мой азарыдтӕн. Мӕ та мӕ Марья Сергеевна баурӕдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕз дам уыцы зарӕг мӕхӕдӕг зарыдтӕн ӕмӕ йӕ хуыздӕр зонын, мой ӕви твой. Мӕ уӕд мӕ кармӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст нӕ уыди мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын. Ды йӕ зон, ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕр тыххӕй зарыдтӕ. Мӕ уымӕн уыди уый конь, уый дзы тахти. Мӕн та афтӕ фӕнды, цӕмӕй йыл мӕхӕдӕг тӕхон. Мчится, как терек горной дорогой, конь горячий твой. Солнце застыло в небе высоком за твоей спиной. Люди смеются вслед удивленно, маленький какой. Эй, эй, конь легко летит, эй, эй, дед твой говорит, скоро ты вырастешь, маленький джигит, скоро ты вырастешь, маленький джигит. Амраны фӕсивӕдимӕ ӕз кусын уже ӕртыккаг аз. Ӕмӕ мӕнӕн уыдонимӕ фембӕлд вӕййы тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ цыма исты бӕрӕгбонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсын, афтӕ сӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын. Лӕппутӕ сты тынг зӕрдӕргъӕвд, тынг дзӕбӕх лӕппутӕ. Семӕ мын ӕппындӕр зын нӕу кусын. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, тынг бирӕ рӕстӕг Тынг бирӕ рӕстӕг дӕр нӕу, фӕлӕ кӕмӕндӕр бирӕ уыд, ацы лӕппутимӕ чи фӕкуыста, уыдоны тыххӕй. Уыдон сты, фыццаджыдӕр, нӕ уарзон зарӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Котолиты Мария. Истӕуыл фӕсмон кӕныс ды царды? Нӕ. Нӕ. Хуыздӕр хъуаг ма уыдтӕн царды мидӕг, а так ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Я цы хъуаг дӕн? У меня хорошие внуки, у меня хорошие сыновья, у меня родственники неплохие, слава богу. Пока живы, ну не совсем здоровые, но я живу, я счастлива.